patrocinador oficial de grandes eventos en la región de Urabá y Antioquia. Arrancamos. Categoría 200. Categoría 200 acaba de iniciar. No se vayan a meter, por favor. No se van a salir. Nadie fuera de la valla, por favor. Nadie, nadie. Ahí quietecitos, ojo. Esa es de mucha adrenalina. Esa 200 es de mucha adrenalina. Sergio Restrepo. Sergio Restrepo de primero. Salud para Alemán, el personero de moda. Vaya, el personero del municipio de Chigurodó. Alemán, cordial saludo. Bienvenido. Salud para el gran Alemán, personero del municipio de Chigurodó, ya hace su arribo. Disfrutando también y apoyando las carreras hacia el Inter. Sergio Restrepo. La cadena, se salió la cadena. Tensionar la cadena, ojo, que no van a quedar así nuevamente a repetir por ahí. Es un peligro así, con la cadena destensionada. Corran hacia adelante, córranse hacia adelante. Gracias. Adrenalina. Categoría 200. Panda. Ah. Los punteros, vea. Eso es lo que se vive, pura adrenalina. A la gente de Solo Agua y hidratación para los presentadores. Eso es adrenalina, categoría 200. Gracias a la gente de Solo Agua, gracias a la gente de Pilchen. Y el 4-17 tercero. Esto es adrenalina de verdad.
14. Es un campeón. Es de Medellín. Tenemos a Sergio Restrepo, de segundo Antonio López. ¡Qué talentos esos, señores! Estamos a dos vueltas de culminar la categoría 200. Vamos ya. Y se va preparando la gente. A una vuelta estamos. Desde original se va preparando la gente. Segundo puesto, Antonio López. ¡Wow! No ha pasado nada todavía. Estos son hombres de acero. Allá hay Callero. Allá hay Callero. Los punteros de Callero. Le pedimos el favor a la Cruz Roja. El favor a la gente de la Cruz Roja, por favor. Los punteros. Decirle la pizza. Sergio Restrepo. La gente de la Cruz Roja, por favor. Está aporreado Sergio Restrepo. Iba peleando. No, pero ya había ganado, ya terminó. Ya había ganado. Sí, ya terminó. Bueno, la Cruz Roja, rapidito. La Cruz Roja.